اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين، آمين اللهم آمين. إن شاء الله في هذه الليلة سنبدأ في باب هاء الكناية. باب هاء الكناية، وسنتعرف كيف يقرأها القراء. قال رحمه الله تعالى: باب ذكر هاء الكناية. كان ابن كثير يصل هاء الكناية عند الواحد المذكر إذا انضمت وسكن ما قبلها بواو، وإذا انكسرت وسكن ما قبلها بياء، يعني يصلها بياء. فإذا وقف حذف تلك الصلة. إذا وقف على الكلمة التي فيها هاء حذف تلك الصلة، يعني أنه يقف عليها بالسكون. أما إذا وصلها فستكون بالواو، فإنه يحذف تلك الصلة لأنها زيادة. وسواء كان ذلك الساكن حرف صحة أو حرف علة، يعني كل هاء سكنت وانضم ما قبلها، أو سكنت، عفوا، كل هاء انضمت وسكن ما قبلها، وكل هاء انكسرت وسكن ما قبلها، فإنه يصلها. مثل المضموم، مثال المضموم: عقلوا. نحن نقول فما عقلوه بالهاء، هو يقول فما عقلوه وما، فما عقلوه وما. شروه، يقول شروه طيب. فاجتباه، يقول فاجتباه إذا وصلها. أما إذا وقف عليه فيقف عليه بماذا؟ بالسكون. فليصوموا، فليصم، فليصمه. نحن نقول فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان، ويقول فليصمه ومن كان. فبشروه، هو يقول فبشروه بغلام. كذلك منه آيات، كذلك عنه إذا مثلا وصلها، وشبهه، يعني كل ما كانت هذه الهاء متحركة بضمة وقبلها ساكن فإنه يصلها، سواء كان حرف صحة أي حرف من أصل الكلمة أو حرف علة. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Malam hari ini kita masuk di bab baru, yaitu zikru ha'il kinayah, tentang ha al kinayah. Disampaikan karena Ibnu Katsir yasilu ha'il kinayah an wahid al mudzakkar, jadi mewasalkan hak kinayah sebagai ganti dari mudzakkar, ya, seorang. Idzan dhammat wa sakana ma qablaha biwawin. Jadi ketika di dhamma dan sebelumnya adalah sukun, maka ditambahkan dengan wawu. Idzan kasarat wa sakana ma qablaha biya. Kemudian ketika uh, kasrah dan sukun sebelumnya, maka dengan ya. Fa idza waqafa hudhifatil kasilah. Tapi kalau seandainya itu kita berhenti, maka tidak ada silah. Li'annaha ziyadah, karena silah itu adalah ziyadah. Sementara kalau waqaf maka tidak dibutuhkan ziyadah. Wa sawa'un kana dzalika sakin harfu sihha aw harfi illah. Dan eh, sukun yang dimaksudkan itu, ya, baik itu berupa huruf yang sahih, ya, atau huruf illah, ya. Huruf illah itu berarti alif, wawu, dan ya. Fal madmumah, maka contoh dari yang dhamma adalah aqaluhu. Nah, fama aqaluhu wa ma syarabuhu. Fama آه. aqaluhu. Nah, kemudian wasyarauhu. Nah, يقول kemudian وشروه بثمن بخس، يقول ah, وشروه بثمن هكذا. nah, jadi wasyarauhu bithamanin bakhs fajtabahu. Kemudian fal فاجتباه وهداه، يقول ah, فاجتباه وهداه.
fajtabahu wa hadah. Nah, faman syahida minkum syahra falyasumhu wa man kana. Nah, ketika di wasal. Fabasyaruhu bi ghulamin. Kemudian minhu dan anhu, wasyibhu dan sejenisnya. Jadi ketika diwasal maka ditambahkan wawu. Nah, نعم. قال والمكسورة نحو لأخيه. لأخيه مثلا إذ قال لأخيه، عندنا إذ قال لأخيه إذا وقف عليها، إذا وصلها ابن كثير يصلها بالياء، نحن نصلها بالكسرة. لأخيه. نعم. وقال موسى لأخيه هارون. نعم. نحن نقول وقال موسى لأخيه هارون، لأخيه هارون كسرة فقط، لكن ابن كثير يقول لأخيه هارون. كذلك وأبيه، نحن نقول وأبيه. آه وإذ قال إبراهيم لأبيه، وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر مثلا. azar. Nah, نعم، هو يقول وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر. كذلك تؤويه، تؤويه، هو يقول تؤويه، هو يقول تؤويه. مثلا وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض، ويقول وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض. كذلك فهي، لا فيه، مثلا فيه آيات، يقول فيه آيات. أبويه، الآية أبويه، فلأبويه لكل واحد منهم السدس، فلأبويه لكل واحد. كذلك إليه المصير، ويقول إليه، لا، ليس إليه المصير. مثلا إليه، inna lillahi wa inna ilaihi نعم، raji'un وإنا ulaika alladziina. إليه راجعون. نعم، إليه راجعون. هذا قال فإذا لم تلقى الهاء ساكنا، يعني إذا كانت التقت الهاء مع ساكن، هذا باب آخر. Nah, kemudian tadi kita sudah berikan contoh untuk yang doma, kemudian sekarang kita lihat contoh yang kasroh. Seperti li akhihi, ya, wa qala Musa li akhihi Harun. Kemudian wa abihi, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Kemudian tu'wih, ya, wa fasilatihi allati tu'wihi wa man. Kemudian fihi, ya. Kemudian هدى. fihi huda, ya. أو Kemudian مثلا فيه آيات هكذا. nah, fihi ayat. Jadi hanya dibaca panjang. Kemudian contoh wali abawaihi likulli wahidin minhuma. Nah, kemudian contoh ilaihi seperti ilaihi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, ulaikal ladzina dan seterusnya. نعم. Wasyibhu dan eh, sejenisnya. Jadi seperti ini. نعم. المهم أن تفهم الشرط أن الهاء تكون مضمومة وقبلها ساكن، أو الهاء تكون مضمومة مكسورة Maksudnya. وقبلها ساكن. فإن كانت مضمومة وقبلها ساكن يصلها بواو، وإن كانت مكسورة وقبلها ساكن يصلها بياء. قال وهذا إذا لم، وهذا إذا لم تلقى الهاء ساكنا، يعني إذا لم تلقى الهاء ساكنا، نحو يعلمه الله عنه السوء، يعني هذه الأمثلة السابقة، بشرط أن لا تلتقي مع ساكن، يعني الذي بعدها ماذا؟ ساكن، مثل الألف هنا، يعلمه الله عنه السوء فأراه الآية الكبرى، آتاه الله عليه الله، وشبهه إلا قولي عنه تلهى. قال مذهب اليزيدي فإنه يصل الهاء بواو مع التشديد. نعم، هذه التي سبقت هذه
وشبهها لا يصلها. لماذا؟ لأنها التقت بساكن فيصعب أن يصلها. يعلمه الله لا يستطيع، يعلمه الله، لأنه ساكن ثم متحرك ثم ساكن ساكن. طيب، وشبهه يعني ما كان إذا التقت بعدها حرف ساكن فإنها لا وصل فيها، سواء الياء أو الواو. تفضل. Nah, jadi kita temukan bahasanya dibaca silah atau ditambahkan wawu atau ya itu manakala haknya ya berharokat doma dan sebelumnya sukun atau kasro dan sebelumnya sukun. Kemudian hadza ilam talqal ha usakina. Adapun ketika setelah ha itu adalah berupa huruf yang sukun ya, maka seperti contoh ya'lamuhullah di mana setelah ha ada lafzul jalalah ya dan di sini adalah tasydid. Anhusu ya fa'arahul ayah, kemudian atahullah alaihillah wa shibhuhu, maka tidak ada dibaca sila illa qawlu anhu talaha, kecuali lafad anhu talaha fi madhabil bazzi fa innahu yasilul ha biwawin ma tasydid ta ba'daha, maka menurut Imam Bazi adalah dibaca silah dengan wawu ya ma tasydid ta ba'daha. Tasydid ta anhu talaha hakada. نعم أستاذ. Ma tasydid ta ba'daha. تقصد الكلمة هذه لم نشرحها. Lam nasyrah. Nam. طيب. قال رحمه الله تعالى إلا قوله عنه تلهى، فإن في مذهب البزي فإنه يصل الهاء بواو مع التشديد. مع تشديد ماذا؟ تشديد التاء بعدها، بعد ماذا؟ بعد الصلة. لأن التشديد لأن التشديد عارض. تشديد عارض. فهذه الكلمة عنه تلهى أصلها صلة، صحيح؟ Nam. يقول عنه تلهى، لكن زيادة للبزي في مذهبه أنه يشدد هذه التاء، يقول عنه تلهى، هكذا، عنه تلهى. تفضل. Nah, kemudian lafad anhu talaha ini aslinya adalah sila ya. Tetapi dalam madhab Imam Al-Bazzi fa innahu yasilul hak biwawin. Maka haknya tetap dibaca sila dengan tambahan wawu ma tasydid ta'i ba'daha. Disertai tasydid ta setelah haknya. Jadi anhu talaha. Nah, li'anna نعم، tasydid لكن قنبل يقول nah, نعم، ولكن قنبل يقول عنه تلهى من غير تشديد، لكن البزي يقول عنه تلهى. تفضل. nah. Sementara riwayat dari Imam Kumbul tidak ada tasydid. Jadi tadi di awal disampaikan bahwasanya ini adalah mengenai qiraat dari Imam Ibnu Katsir ya, sehingga نعم. muncul dua versi yaitu Imam Al-Bazzi dan Imam Al-Kumbul. Nah, Imam Al-Bazzi disertai dengan at-tasydid ta, sementara Imam Kumbul cukup dengan sila tanpa tasydid ta. Nah, نعم. قال والباقون يختلسون الضمة والكسرة في حال الوصل فيما تقدم، وكلهم يصل المكسورة بياء والمضمومة بواو إذا تحرك ما قبلها قبل التوريد. قالوا الباقون يعني يختلسون الضمة والكسرة في حال الوصل. ماذا يختلسون؟ يعني ينطقون الكسرة لكن خفيفة. لماذا؟ لأن بعدها حرف متحرك. مثلا فيه هدى، فيه ليس فيه هدى، يعني بعضهم يختلس الضمة. يريد الاختلاس هنا النطق بالحركة مجردة من الصلة، يقصد هنا بالاختلاس يعني ليس فيها صلة. والاختلاس سرعة الحركة، وهذا المعنى يستعمله القراء. يعني عندنا صلة أو حركة فقط، الحركة هي أقل من الحرف، نصف الحرف، حركة نصف الحرف، فالصلة إذا وصلناها ستكون حرف كامل، فهو يعبر هنا بالاختلاس أي أنها ستكون حركة. القراء بعضهم يعبر بهذا، ولا الأصل أنها تبقى حركة مثل غيرها.
Nah, kemudian wal bakun, adapun bacaan imam lain yakhtalisuna dhamma wal kasrah. Jadi membaca dengan dhamma dan kasrah. Jadi istilah ikhtilas ini juga dipakai dalam Al-Qur'an, di mana menunjukkan bahwasanya ini adalah berharokat ya. Harokat. Adapun sila berarti harokat yang huruf yang sempurna ya. Tapi kalau ikhtilas itu cukup dengan harokat atau nisful harf ya, separuh huruf. Fi halil wasli fi ma taqaddam ya. Jadi ketika diwasal dalam contoh-contoh yang sebelumnya. Wa kulluhum yasiru. Nah, ada lemah. Wa kulluhum yasilul maksurah biya, dan نعم seluruhnya itu mewasalkan kasrah dengan ya, wal madmum biwawin, dan إذا domah تحرك dengan ما قبله. wawu dengan يعني ابن catatan. كثير خالف القراء، ابن Nah, كثير خالف mm, القراء. القراء يصلون متى؟ إذا تحرك ما قبلها، إذا nah, تحرك ما قبلها. يعني عندنا هاء مضمومة وقبلها حركة، به باء كسرة، بعدها كذا به عذاب، به عذاب مثلا، أو في مثلا له، له عذاب، له عذاب. هنا يصلنا إذا تحرك ما قبلها، لكن mm, ابن كثير يصلها إذا سكن ما قبلها. mm. Nah, آه baik, baik. تفضل. Baik, jadi ini ada perbedaan antara Imam Ibnu Katsir dengan Imam Qurra yang lain, di mana bahwasanya ketika sebelumnya berupa harokat maka dibaca sila ya, atau kita sebutnya dengan mad silah qasirah ya dalam bahasa tajwidnya. Sementara Imam Ibnu Katsir ya, itu justru sebaliknya, di mana ketika sebelumnya adalah sukun maka disitulah letak silahnya. Nah, نعم. قال رحمه الله تعالى: باب المد والقصر. باب المد والقصر أي المد عند القراء، يعني من الذي يمد ومن الذي يقصر وما هي المدود التي عندهم. قال رحمه الله تعالى: اعلم أن الحمزة إذا كانت مع حرف المد واللين في كلمة واحدة سواء توسطت أو تطرفت فلا خلاف بينهم في تمكين المد زيادة، وذلك في قوله عز وجل: أولئك شاء، والملائكة كما تظنون أولئك، كذلك شاء والملائكة، هذه مدود واجبة كلهم آه، متفقون على الزيادة، ولكن اختلفوا في مقدار الزيادة، اختلفوا في مقدار الزيادة. فمنهم من يمد أربع، منهم من يمد خمس، منهم من يمد ست حركات، اختلفوا فقط في الزيادة. واختلافهم هذا في الزيادة اختلاف بسيط في الحركة، يعني منهم من يمد بالطويل ومنهم من يوسط، منهم من يوسط. تفضل. nah, kita masuk di bab yaitu al-mad wal qasr, jadi bacaan panjang ataupun pendek. Kemudian di sini disampaikan bahwasanya hamzah ya, ketika terjadi setelah atau bersamaan dengan huruf mad atau lin dalam satu kalimat, baik itu hamzahnya itu di tengah ataupun di akhir kata ya, maka fala khilafa bainahum fi tamkini harfil mad ziyadah. Maka tidak ada perbedaan ya, bahwasanya ini dibaca dengan mad atau bacaan panjang. Seperti ketika di tawassut ulaika. Nah, kemudian ketika di akhir sya Allah, kemudian lagi di tengah al malaikah. Hanya saja perbedaan mereka nanti di durasi ya, di mikdar ya, matnya. Ada yang 4, ada yang 5, ada yang 6. Nah, نعم. وما سبق من الأمثلة هو المد الواجب، عفوا المد المتصل. كذلك يضيء، تنظرون في آخر الكلمة هاء مقرأ وشبهه، فهذه المد المتصل. إذا كان الهمز والمد في كلمة يسمى المد المتصل، فهم nah, متفقون على مده لكن مختلفون على مقداره. تفضل. nah. Dan ini semuanya kita sebutnya dengan al-mad al-muttasil, yaitu mad yang muttasil, menyambung. Termasuk lafadz yudhi'u, kemudian ha'umuk qara'u ya, dan sejenisnya. Jadi semuanya sepakat dibaca panjang, tapi ada perbedaan dalam durasi ya, panjangnya. نعم. قال: فإذا كانت الهمزة أول كلمة وحرف المد آخر كلمة أخرى، فإنهم يختلفون في
فإذا كانت الهمزة في أول كلمة وحرف لا، هذا عكس الأصل. فإذا كانت الهمزة في أول كلمة وحرف المد في آخر كلمة الأولى، الأصل ليس الأخرى، الأولى، فإنهم يختلفون في زيادة التمكين، يعني زيادة التطويل لحرف المد هناك. فابن كثير وقالون بخلاف، يعني بالوجه الآخر، له وجهان قالون عنه، وأبو شعيب من يقصد السوسي وغيره عن اليزيدي يقصرون حرف المد، يعني يمدونه حركتين، فلا يزيدونه تمكينا على ما فيه من المد. يعني حرف أصلي حركتين على ما فيه، يعني لا يزيدون على أصله مد الذي لا يوصل إليه إلا به، يعني المد الأصلي، المد الأصلي. وذلك نحو قوله عز وجل: بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. فابن كثير وقالوا بخلاف عنه، وأبو شعيب يعني السوسي وغيره يقصرون المد: بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. كذلك في آياتنا يا أيها الناس هؤلاء، المد الأول هؤلاء أصل هؤلاء، لكن هنا الهاء للتنبيه فهي حرف منفصل. قالوا آمنا هؤلاء، ذكرها مرتين. طيب، هذه الضرب الأول المتفق عليه. تفضل. Nah, kemudian kita masuk faida kanatil hamzatu awwalu kalimah, dan ketika hamzah itu ada di awal kalimah, wa harful maddi akhar kalimatul awal, dan huruf mad ya, yang lain itu ada di kalimat ya, yang pertama ya, itu fa innahum yakhtalifuna fi ziyadati tamkin, maka mereka berbeda pendapat dalam eh, memanjangkan ya untuk huruf mat itu. Maka Ibnu Katsir dan Qalun bi khilafin anhu, jadi punya dua wajah ya, punya versi bacaan yang berbeda. Wa Abu Syuaib dan Abu Syuaib ini As-Susi, wa ghairuhu anil Yazidi yuqassiruna harfal mad, jadi memendekkan huruf mad ya. Fala yazidunahu tamkinan ala ma fi nun maddil ladzi la yusalu ilaihi illa bihi, jadi maka tidak dipanjangkan ya, jadi seperti hanya mad asli ya. Contohnya bima unzila, jadi ada huruf mad kemudian ada hamzah ya setelahnya ya, di lafadz yang berbeda, maka dibaca hanya qasar, yaitu dua harokat. Bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik fi ayatina ya ayyuhan nasu haula wa qalu amanna wa shibhu, dan sejenisnya ya. Wa haulai aksaru maddan fi darbil awal al muttafaq alaihi, dan lafadz haula itu lebih pendek matnya ya, fi darbil awal al muttafaq alaihi, dibanding dengan yang tadi disepakati. نعم. نعم، هنا زيادة كلمة هؤلاء، هذا خطأ من المطبعة، Mhm, يعني ليست كلمة من القرآن. هو يقصد هؤلاء القراء mhm, أقصر مدا في الضرب الأول، يعني هم أقصر مد في المتفق عليه، يعني الأول متفق عليه الواجب اتفقوا، هؤلاء أقصر منهم، hmm, هؤلاء أقصر يعني حركتين. Naam, naam. قال والباقون، يعني القراء الباقون يطولون حروف المد في ذلك زيادة، وأطولهم مدا في الضربين. تفضل، خلي هذا أشرحه بعدين. Naam. Dan tadi di yang haula, maksudnya haula ini adalah haula apa namanya al-qurra, aksaru maddan fi darbil awal al-muttafaq alaihi, lebih pendek ya madnya dibanding dengan yang pertama disepakati tadi ya. Kemudian wal baqun, dan yang lain ya, sisa yang lain ya tuluna harfal mad fi dzalika ziyadah, ada yang memanjangkan huruf mad sebagai tambahan.
نعم. قال وأطولهم في مد وأطولهم مدا في الضربين جميعا ورش وحمزة. يعني في الضربين يعني في القسمين، يعني في القسم الأول الذي هو المتصل والثاني المنفصل. أطول القراء مدا هم حمزة وورش، ودونهما يعني أقل منهما قليلا عاصم، ودونه ابن عامر والكسائي، لأن عاصم يمد ماذا 5 في الواجب، وابن عامر والكسائي 4. ودونهما أبو عمرو من طريق أهل العراق، من طريق أهل العراق، وقال من طريق أبي نشيط بخلاف عنه، لأن قالوا له في المنفصل له حركتين وله 4 بخلاف عنه، له وجهان، كما قال الأول قال بخلف عنه يعني بوجه آخر. وكذلك أبو عمرو من طريق الدوري عن أبي عمرو، الدوري له القصر والتوسط، والكسائي له القصر فقط. الكسائي أبو شعيب الكسائي له القصر فقط. وهذا كله على التقريب من غير إفراط، يعني كل هذا باب التقريب من غير إفراط. وإنما هو مقدار مذاهبهم، وإنما هو على مقدار مذاهبهم في التحقيق والحدر، وبالله التوفيق. يعني هذه مذاهبهم بين القصر والتوسط والطول، سواء في التحقيق يعني في القراءة بالتجويد والتحقيق للحروف، أو في الحدر، هي مقدرة تقدير. فزمن المد في التحقيق ليس كزمنه في الحدر، لأنه سيسرع بالقراءة وستسرع الحروف، فلا يمكن أن يسرع بالقراءة ثم يمد المد الطويل كأنه يقرأ في التحقيق. هذا من باب التقدير. تفضل. Nah, kemudian yang paling panjang ya dalam mad munfasil ini adalah Warash dan Hamzah ya. Wadunahuma Asim, dan di bawahnya Imam Warash dan Imam Hamzah adalah Imam Asim. Wadunahu, dan di bawahnya lagi Ibnu Amirin wal Kisai. Wadunahuma, dan di bawahnya lagi Abu Amr min Tariqi ahli Irak, yaitu Abu Amr dari ahli Irak, dari jalur ahli Irak. Wa qaulun min Tariqi Abi Nasyid, dan Imam Qaulun dari jalur Abi Nasid bi khilafin anhu, dengan ada versi bacaan. Wahada kulluhu ala takrib min ghairi ifrad, dan ini semua adalah mendekati. Jadi bacaan mat itu panjangnya itu mendekati perkiraan ya, min ghairi ifrad, tanpa kemudian dilebih-lebihkan. Wa innama huwa ala miqdari madzahibihim fit tahqiqi wal hadr ya, dan ini disesuaikan dengan mereka membaca ketika bacaan tahqiq dan hadr. Tadi disampaikan oleh Syekh bahwasanya ketika orang membaca tahqiq maka tentunya bacaannya lebih panjang dibanding dengan hadr ya. Kenapa? Karena hadr lebih cepat gitu. Sehingga tidak mungkin ketika dia membaca huruf dengan cepat kemudian saat mat dibaca panjang gitu. Jadi artinya panjang dan pendek ini takdiri ya. Jadi diperkirakan sesuai dengan tahqiq atau hadrnya bacaan. Wallahu a'lam. نعم. قال فصل: إذا أتت الهمزة قبل حرف المد، عندنا همزة قبل حرف المد، سواء كانت محققة، أو ألقى حركتها على ساكن قبلها، أو بدلت. يعني سواء كانت محققة أو ألقى حركتها على ساكن قبلها، أو ألقي أصلا، أو ألقي حركتها على ساكن قبلها، يعني قبلها حرف ساكن، مثل المؤمن أصلا ساكن وحركتها من ما قبلها المو ما قبلها، أو بدلت يعني أصلها موجود همزة ثم بدلت إلى مد، مثل آدم أصلها آدم تين آزر، أو بدلت نحو آدم آزر. وآمن ولقد آتينا، كذلك من أوتي، إيلافهم. ركزوا على هذا، من يمد
قال والإيمان أصلها هذا الإيمان أصلها إيمان. يستهزئون. كذلك هؤلاء آلهة، هؤلاء آلهة أصل الكلمة وشبهه. قال فإن أهل الأداء من مشيخة المصريين الآخذين برواية أبي يعقوب عن ورش يزيدون في تمكين حرف المد في ذلك زيادة متوسطة على مقدار التحقيق، واستثنوا من ذلك قوله إسرائيل. إسرائيل بن الشاطبية ورش لا يمده، استثناء فقط، لكن من الطيبة، من طيبة النشر يمده أيضا، لأنه مثل هذه الكلمات، مثلها يعني حكمه حكم هذه الكلمات. فلم يزيدوا في تمكين الياء فيه. مد اللين يسمى مد ماذا؟ مد اللين، عفوا استغفر الله العظيم، مد البدل، مد البدل، نعم بدل. مد البدل. فورش يمده زيادة، يمده زيادة، له في ذلك حركتين أو أربع أو ست، له ثلاثة أوجه، له ثلاثة أوجه. فيقول يستهزئون، يستهزئون، يستهزئون. طيب، طيب هؤلاء آلهة، هكذا. قال وقد أجمعوا على ترك الزيادة إذا سكن ما قبل الهمزة، إذا سكن ما قبل الهمزة، وكان الساكن، وكان الساكن غير حرف مد ولين، نحو مسؤولة قبل الهمزة ماذا؟ سين. سين. هل قبلها مد؟ لا. هل قبلها حرف لين؟ لا. كذلك مذءومة فإنه لا يمدها. لماذا؟ لأن ما قبلها ليس حرف مد ولا لين. تفضل. Nah, kemudian kita lanjutkan. Nah, طيب تفضل. baik. Faslun, fasal. Wa idza atatil hamzah qabla harfil mad, dan ketika ada hamzah sebelum huruf mad ya, sawa'un karat muhaqqaqah, baik itu hamzahnya adalah muhaqqaq ya, au ulqiyah harakatu ala sakinin qablaha, atau ulqiyah harakatu ala sakinin qablaha. Jadi diberikan harokatnya atas sukun sebelumnya ya, karena sukun sebelumnya, au budilat atau diganti ya, seperti Adam ini tadi asalnya adalah Adam, kemudian Azar, amana, walaqad ataina man utiya li ila fi quraisyin ila fihim. نعم. Nah, lil للإيمان. iman yastahzi'un haula'i alihah wa shibhu, dan sejenisnya. Fa inna ahlul adab min masyikhatil misriyin, maka imam ya, pembaca dari Mesir, al-akhidina bi riwayat Abi Yaqub an Warash, yang mengambil riwayat Abi Yaqub dari Imam Warash, yaziduna fi tamkin harfil mad fi dzalik ziyadatan mutawassitatan ala miqdari tahqiq ya. Jadi menambahkan bacaan mad atau ukuran mad ya, yaitu ziyadatan mutawassitah sebagai tambahan yang pertengahan ala miqdari tahqiq dibanding dengan ukuran tahqiq. Wastasnau ya, dan mereka mengecualikan ya lafadz Israel haits waqa, dimanapun berada. Falam yazidu fi tamkinil ya, maka tidak ditambahkan panjang pada ya-nya. Jadi Israel biasa ya. نعم. Nah, jadi ini kita قال وقد sebutnya dengan mad badal ya. نعم. Nah, mad badal. Jadi di نعم mana? نسمع. Nah, nah, waqad lanjut. ajma'u ala tarki ziyadatin. Jadi kemudian mereka sepakat ya untuk meninggalkan atau menghilangkan tambahan idza sakana ma qablal ha. Jika sebelum ha adalah, sebelum hamzah adalah huruf sukun ya. Wa kana sakinu ghairu harfi maddin walin, dan sukun itu bukan huruf mad atau huruf lin. Contohnya mas'ula ya. Maka ada hamzah, sebelum hamzah huruf sin berupa huruf yang sukun. Mas'ula. Kemudian maz'uma ya, ada hamzah, sebelum hamzah ada zal, di mana zal ini bukan huruf lin ya, dan dia huruf sukun. نعم. كذلك القرآن والظمآن وشبهه، هذه ليست حروف مد قبلها فإنه لا يمد فيها ورش. قال وكذلك إن كانت الهمزة مجتلبة للابتداء
الكلمة الهمزة أو الأولى، فإنه لا يقول أو، لكنه يمد في الثاني أو فإنه كذلك كذلك ائت بقرآن، لا يقول، لأنه إذا ابتدأ بها يقول ائت بقرآن، كذلك أوتوا من، كذلك إذا لي، إذا بدأها فيقول إذا لي، همزة إذا لي وشبهه، هذه ليست فيها مد. تفضل. Nah, kemudian melanjutkan yang tadi seperti juga contoh Al-Qur'an. Jadi di mana sebelum hamzah adalah huruf ro ya, bukan huruf mad atau lin dan dia sukun. نعم. Demikian pula dham'an, wasyibhu dan sejenisnya. Wa kadzalika dan demikian idza kanatil hamzatu mujtalabatan lil ibtida. Jika hamzah itu adalah menjadi awal daripada kata seperti utumina, maka dia tidak ada ziyadah ya. Tidak ada mad. I'ti bi Qur'anin i'dzalli wa syibhu dan sejenisnya. نعم. نعم. قال والباقون لا يزيدون في إشباع الحرف المد فيما تقدم. في هذه الكلمات يقرؤونها بالمد الطبيعي حركة، يعني على أصلها، لا يزيدون فيها كورش. فورش زيادة حركة، يعني زيادة على الحركتين 4 أو 6، له وجهان. تفضل. Nah, kemudian sisa imam qurra yang lainnya la yaziduna fi isba'i harfil mad fi ma taqaddam. Jadi tidak menambahkan tambahan ya atau bacaan mad ya pada huruf-huruf yang tadi disebutkan seperti halnya Imam Warash ya. Jadi berbeda ya. Maka Imam Warash ini menambahkan bisa 4 atau 6. بارك الله فيكم. Nah, وغدا إن شاء الله سبحانه وتعالى سيكون معنا باب الهمزتين المتلاصقتين في كلمة إلى آخر الدرس. هل يوجد سؤال؟ nah, Tayyib, barangkali ada yang ingin ditanyakan dari pembahasan yang tadi. أستأذن أن أسأل يا شيخ. Betul? طيب نعم تفضل. شكرا. أريد ماذا لدي سؤال بسيط فقط. يعني في مقال من مشيخة المصريين الآخذين برواية أبي يعقوب، فالسؤال يعني هل هو هنا أبو يعقوب هو الذي روى عنه روح ورويس؟ هكذا شيخ. ماذا تقصد أبي؟ لا هذا طريق ورش، طريق آخرين، هذا سند ورش. أما أبو يعقوب هو يأخذ من طريقة لا إله إلا الله. أبو يعقوب هو على رواية أبي عمرو نافع. نعم. أخذ قراءة في الثلاث الزيادة، ويعقوب نعم. أبو عمرو، وخلف كأنه يقرأ لحمزة. لكن هذا طريق أبي يعقوب، الآخذين برواية أبي يعقوب عن ورش، هذا طريق لأبي عن ورش. ليس يعقوب الحضرمي. لا ليس هو. تمام شيخ، شكرا لك. Ya, جزاك الله خير. ya, ada yang minta diterjemahkan dari tadi pertanyaan terkait dengan identitas dari Abi Yakub ya. Kemudian bahwasanya Abi Yakub ini adalah imam dari atau riwayat ya, mengambil dari Warash. Ya, jadi bukan Abu Yakub yang lain. Memang banyak nama-nama yang hampir sama ya. Itu.
Tinggal pengidentitasan ya itu nanti bisa diuraikan ya, karena Abu Amr ya Ibnu Amir itu banyak juga ya seperti itu. Nah, Nah, Baik, ada yang lain? Tafadhal. يقصد بيعقوب هنا الأزرق، لأن ورش له طريقة الأزرق والأصبهاني. إذا قال أبي يعقوب يقصد به الأزرق الذي اسمه يوسف، يوسف بن عمرو بن يسار الأزرق، أبو يعقوب يقصد به الأزرق. Nah, jadi yang dimaksud dengan Yakub di sini adalah Al-Azraq, yaitu نعم. Yusuf ibnu Amir لا، ابن Al-Azraq. عمرو، يوسف Yusuf, بن عمرو بن يسار الأزرق. nah, Yusuf ibnu Amr ibnu Yasar Al-Azraq. نعم. طيب نكتفي بهذا القدر، بارك الله Nah, فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، Alhamdulillah, أشهد asyhadu أن an لا la إله ilaha illa إلا لا إله anta إلا أنت أنت أستغفرك نستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Nah, وفيكم Assalamualaikum ورحمة الله. warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم Jazakumullah. السلام وعليكم ورحمة السلام الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. جزاك الله خير. وإياكم، بارك الله فيكم. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.